إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدهم الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلقكم منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، totoa kamma tompa saribattang tuni pakalebbirku ngaseng sidang jamaah Jumat tuni kamaseanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri annekamma senantiasaki ampoterangi pammuji siagang pappalessukkurutta mange ri hadara kelompoanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada hari ini, hari Jumat, tanggal 30 Rabiul Akhir, tahun 1442 Hijriah, yang bertepatan dengan tanggal 12 Februari 2021 Miladiah. Alhamdulillah. Ma'asyiral muslimin, totoa saribattang tuni pakalebbirku ngaseng sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilalang manjappai anne tallasaka ri lino, tidak selamanya berjalan dengan baik. Tidak selamanya berjalan sesuai dengan apa yang kita inginkan. Akan tetapi, jamaah sekalian, terkadang di dalam menjalani kehidupan kita selaku umat manusia di muka bumi ini, terkadang niaki nasara paccoba karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkadang kita diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ujian itu kita yakini bahwasanya battu ri karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masarro sirapi niki langngere mange ri beritae, battu ri beritae, di televisi, di radio dan sebagainya, adanya gempa bumi, tanah longsor, gunung yang meletus, bahkan baru-baru ini adanya pesawat Sriwijaya Air yang meninggal semua penumpangnya. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya kita selaku umat Islam tak luput dari namanya ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikamma antu rupa tauwa pasti nanisare paccoba battu ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tassere-sere ummakku, niaki nakusare paccoba." Yang menjadi pertanyaan, jemaah sekalian, apakah Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak suka dengan kita sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ujian kepada kita? Apakah anjir sumpaeng Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala tena mo nanangaiki, nanasareki paccoba mange ri katte ngaseng? Jawabannya, jamaah sekalian, di dalam ayat tersebut yang saya bacakan tadi adalah, eroki naisseng Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, inai-nai ummatku mempunyai ketakwaan yang tinggi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tappa sitojeng-tojenna mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyami anne salah se're tujuanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyana napaturungi ujianna siagang musibah kepada kita selaku umatnya. Ma'asyiral muslimin, totoa sarebattang tu dipakalebbirku ngaseng sidang jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, yang perlu kita pahami selaku umat Islam, tau niaka beriman mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, antekamma bateta anghadapi anne ujianga siagang paccobanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena terkadang, jemaah sekalian, punna tena nakipoterangi mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwasanya ujian ini adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkadang nia maki putus asa dan mengambil jalan pintas, meninggalkan agama ini dan beralih kepada yang lainnya, meminta keberkahan, meminta keselamatan selain kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, jemaah sekalian, yang perlu kita lakukan ketika kita diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pertama, kita kembali menyadari bahwasanya ikatte anne attallasa ri lino, kita hidup di dunia ini tidak selamanya akan tinggal di dunia ini. Bahwasanya anne lino pammantanna sementara ji. Semua akan meninggalkan dunia ini dan beralih kepada alam selanjutnya, iyami antu alam akhirat, alam kubur. Ini perlu kisadari, jemaah sekalian. Punna nia ujian nasareangki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba dikamma-kammaya anne sarro sirami nikilangngere berita kematian. Battu ri bijanta bellaiya, sa'genna bijanta ammania, bahkan kita pribadi mungkin pernah diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun, jamaah sekalian, bagaimana kita menghadapi ujian tersebut? Parellu kisabbara bahwasanya memang anne lino pammari-mariangi. Sehingga parelluki, jamaah sekalian, ampersiapkangi anne kalenta untuk anghadapi anjo nikanaya kamateang. Ma'asyiral muslimin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kondisi di saat sekarang ini, di era modern yang canggih ini, terkadang jumlah orang-orang yang sakit itu bisa kita hitung dalam setiap harinya. Bahkan orang-orang yang meninggal, akkulleni nirekeng siapa tau mate ilalenna siallo. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, antekamma punna ikatte mo nataba. Kita sendiri yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena, jamaah sekalian, tena antu tau angngissengi Engkana siapa iya nanakioki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu rahasia dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalanrikang manenni anjo maiki. Naki selaku umat Islam yang mengaku beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tappa mangari Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di samping allaksanakanki sambayang lima waktu, maiki nakipakajai bokong untuk menghadapi anjo nikanaya kamateang. Nasaba jamaah sekalian, kematian itu tidak menunggu taubat kita. Kematian itu tidak menunggu hari tua. Tena mo nana ammilai kamma-kammanne injo nikanaya kamateang. Gassing niat tau tena nagerring. Na tiba-tiba nilangngeri kabarana engkana muterangi. Gassing tong tau. Tiba-tiba tenapa nalolo injapi umuru'na. Nania'mi nilangngeri engkana ammuterang. Nagassing tong tau nia'mi nilangngeri engkana sallo nigarring. Akan tetapi belum dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah sekalian. Malantikang manenni anjo sebagai kesimpulan dalam khutbah kita kali ini. Saya selaku khatib menyampaikan maiki Naki kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ammoterki mange ri agamae anne. Anne agamae naerang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallomi kiesseng. Kita sudah lama menganut agama Islam ini. Akan tetapi, jamaah sekalian, tidak semua umat Islam itu bisa mengamalkan semua ajaran-ajaran yang ada di dalam agama Islam itu. Nalambikan manenni anjo maiki. Jangan hanya ibadah-ibadah wajib yang kita laksanakan. Sambayang parellua lima kali ilalanna siallo. Di samping itu kita memperbanyak membaca Al-Quran, memperbanyak bersedekah dan sebagainya. Karena itu adalah merupakan bekal kita untuk menghadap di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pabbarang-barangan iya niaka kiballaki, kendaraan, motor, mobil, istri, anak, itu akan kita tinggalkan semuanya. Akan tetapi, apa anjo lakierang selleng bokong untuk menghadapi anjo nikanaya kamateang? Iyami antu amal soleh. Amala bajittaji, iya la angngagangki sallang ilalang berkuburka, yang akan bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwasanya orang tersebut, orang ini adalah orang yang merupakan orang yang taat menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita termasuk golongan orang-orang yang diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, namun kemudian kita diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah, mati dalam keadaan kebaikan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikali pi poeng maiki naki bersama-sama amputerangi anne kaniakkanta ri lino. Kita pasrahkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai rezeki, anak, keturunan, harta yang kita miliki. Kita kembalikan bahwasanya itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napunna di setiap saat nanti Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin mengambil nikmat tersebut, rezeki tersebut, apakah istri, anak kita, orang tua kita, maka maeki nakinia sabbara menghadapi musibah tersebut. Kemudian yang kedua, jamaah sekalian, maeki naki senantiasa pakajai bokong untuk menghadapi yaumul akhirah. Nasaba jamaah sekalian, terkadang setiap Jumat, setiap hari bahkan, nipakkiokangngi ri masigika, allangngeriki tawabang, mari kita senantiasa memenuhi panggilan tersebut untuk kita tinggalkan pekerjaan kita untuk kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya kita termasuk orang-orang yang selamat, orang-orang yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tallasa ri lino anne, mingka niakki nabarakkaki kareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita senantiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita hidayah, memberikan kita hikmah, memberikan kita rahmat, memberikan kita kekuatan, sehingga kita bisa beribadah sampai akhir hayat kita, Allah menjemput kita. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوا من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.